Shalom, kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan i bas pelayanen wari Minggu tanggal 17 Mei 2020 enda. Kata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu 17 Mei 2020, e mekap Minggu Rogate ntah pe Ertoto. Si ertugas minggu si enda, si nehken khotbah e me Pertua Julianus Tarigan, si mabai liturgi Diaken Ralex Elianto Ginting, si ermomo Pertua Septa Eliani beru Tarigan, organis ntah pe song leader Nora Nande Kristi beru Ginting, bage pe Nande Moris beru Tarigan. Kerna kebaktin minggu si lewat, bas tanggal 10 Mei 2020 ilakoken secara media online, si ngelakoken kebaktin teremna 84 kalak, kolekte si pepulung e mekap buena Rp1.617.000. Selanjutna kerna perdalanen kebaktin ras PA kategorial. Minggu si lewat ilakoken secara online ras banci pe erdalan alu mehuli. Untuk minggu si reh enda, kerna PJJ gabungen ilakoken secara media online, i bas wari Rabu tanggal 20 Mei 2020, ogen Imamat 1 ayat 1 seh 3, tema arus mpersembahken si mejilena, ibenaken jam 19.00 WITA, irakut Pertua Septa Eliani beru Tarigan. Kerna PA Mamre ilakoken i bas wari Minggu tanggal 17 Mei 2020 secara media online, ogen terbuat i bas Jesaya 45 ayat 18 seh 19. Tema Doni si Mehuli, ibenaken jam 19.00 WITA, irakut Pertua Todiora Putra Ginting. Kerna PA Moria ilakoken secara gabungen ras media online i bas tanggal 21 Mei 2020, i ja enda la ilakoken erkiteken kita ngelakoken kebaktin pekan doa. Bage pe kerna PA Permata enda la ilakoken erkiteken kita ngelakoken kebaktin pekan doa. Selanjutna berita perpulungen si pemena rikutken situasi ras kondisi i bas kotanta Balikpapan kerna COVID-19, maka kegiatan kebaktin Minggu, PJJ ras kategorial tetap ilakoken i rumah masing-masing, silakoken secara media online seh waktu si lenga itentuken. Si peduaken, persembahan kolekte kebaktin Minggu banci siserahken alu transfer ku rekening runggun BNI 46 setiap akhir bulan, guna banci ibukuken ras sisehken sortase ku klasis, bage pe bukti transfer banci ikirimken ku bendahara dengan WA. Adi cash banci pe siserahken man pertua diaken, si apai pe la erndobahen. Si peteluken, persembahan perpuluhen tah pe persembahan bulanen banci siserahken alu transfer ku rekening runggun, alu bukti transfer kirim ku bendahara, adi cash banci pe siserahken man bendahara ntah pertua diaken si terdekat ku inganta. Si peempatken, persembahan kolekte kebaktin PJJ banci siserahken man pengurus PJJ alu cash ntah pe transfer. Bendahara ntah pe pengurus PJJ ngelaporken setiap bulan ku runggun ntah pe bendahara bagi biasana, guna banci ibukuken ras istorken sortaseta ku klasis. Si pelimaken, tanggal 21 Mei 2020, kebaktin Tuhan Yesus nangkih ku Surga, sue ras hasil sermon Majelis Runggun, maka sada arih perpulungen Runggun Balikpapan ngikuti kebaktin live streaming Runggun Pondok Gede nari. Si peenemken, pekan doa ntah pe 10 wari ertoto ibenaken mulai tanggal 21 seh 30 Mei 2020. I ja tanggal 21 seh 23 Mei, kebaktin ilakoken i jabu masing-masing. Tanggal 24 seh 30 Mei 2020, kebaktin live streaming se-Klasis Jakarta Kalimantan ibenaken jam 20.00 WITA ntah pe 21.00 WIT. Kebaktin penghiburen ntah pe ngapul-ngapuli man keluarga turang seninanta si erceda ate i bas masa pandemi enda ilakoken runggun kenca kondisi COVID-19 kondusif, rikutken konfirmasi resmi i bas pemerintah pusat ntah pe kota, bage pe i bas Moderamen ras Klasis nari. Si pewaluhken, momo si peduaken, tanggal 7 Juni 2020 ilakoken kebaktin Minggu UEM, sue ras program kerja gereja anggota UEM ras surat Moderamenta. Maka persembahen silakoken dua kantong. Si pemena kantongna guna kas runggun, ras si peduaken kantongna kolekte ekstra guna UEM ntah pe United Action. Amin gia kita kebaktin i rumah masing-masing, mari kita kerina perpulungen ikut muat bagin guna ncidahken kiniersadan ras solidaritas i bas dahin enda. Si pesiwahken enggo ialoken pengataken bujur i bas tanggal 7 Mei 2020, keluarga Firdaus Ginting, buena 400.000, guna kesejahteraan Pendeta Deci Kinita beru Sembiring 100.000, kas runggun 100.000, kas guru KKR 100.000, ras kas KAKR 100.000. Erkiteken hari ulang tahun perjabun ras pasu-pasu Dibata i bas kesehaten keluarga sada jabu. Tanggal 12 Mei 2020, keluarga Bapa Joy Sinulingga ialoken buena 300.000 guna kas runggun, erkiteken hari ulang tahun anak tengah jabu si tergelar Joy Sinulingga ras pasu-pasu Dibata ku bas keluarga sada jabu. Si pesepuluhken enggo ialoken perpuluhen i bas sektor Golgota nari tanggal 7 bulan 5 2020, keluarga NN untuk April 2020 buena 800.000 rupiah. Tanggal 7 Mei 2020, Permata NN, bulan Maret ras April 2020 buena 800.000 rupiah. Tanggal 7 Mei 2020, Permata NN, bulan Maret ras April 2020, buena 700.000 rupiah. Ras tanggal 12 Mei 2020, keluarga Bapa Joy Sinulingga, bulan April 2020, buena 600.000 rupiah. Kerna keuangen runggunta, saldo per 14 Mei 2020, buena 39.337.714 rupiah. Kerna keuangen pembangunan, saldo per 10 Mei 2020, buena 49.185.092 rupiah. Selanjutna perpulungen si erulang tahun, pemena Robert Aswin Tarigan, anak permatata i bas tanggal 11 Mei 2020, si peduaken Edward Ginting, ntah pe Mamre i bas tanggal 12 Mei 2020, si peteluken Dikna Maisefa beru Ginting, ntah pe Moria i bas tanggal 13 Mei 2020, si peempatken Maradona Sembiring, ntah pe Bapa Eudia, i bas tanggal 14 Mei 2020, ras si pelimaken Elvano Bayanaka Berutu, anakta KKR, i bas tanggal 16 Mei 2020. HUT perjabun keluarga Edward Ginting i bas tanggal 14 Mei 2020. Sibarem momo gerejanta i bas minggu si sendah, selamat wari Minggu, Dibata si masu-masu kita kerina. Kata penaruh turang ras senina minggu enda igelari Minggu Rogate si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Perpulungen mari radu das kita tedis ras mari kita ngendeken KEE 20 ayatna si pemena saja. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus, si ngajari kita ertoto. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ntah invokasiota si terbuat i bas Matius 6 ayat 6. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu. Ruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah permanenndu e, mereken upah man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 270, baitna si pertama ras si peteluken. perpulungen, enggo banci kam kundul. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia enda ibaca kita alu responsoria. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari. Dingen teguna pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa alu ende-enden nomor 282, baitna si pertama. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun atenta ku adepen Tuhan alu pertoton. Ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Pertoton e me inganta mpeseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka, mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita. Rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Mari dage siperbaguhi pertotonta alu rende arah ende-endenta nomor 211, baitna si pertama. Asa bancina perpulungen tedis. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sabap Ia ndeher ras kita. Itimaina kita katawari pe, janah italangina penggelna guna megiken pemindonta. Keleng atena man banta, icidahkenna keleng atena, dingen perbahanenna man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta, dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta, pujinta nomor 423, baitna si pertama. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenang tendingku, tendi si duben tertaba, teguh-teguh adapanNdu. Malem ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si terbuat i bas Lukas 18 ayat 1 seh 8. Lukas 18 ayat 1 seh 8, enda ioge kita secara antiponal. Kami si dilaki ngoge ayatna si ganjil, ras kam si diberu ngoge ayatna si genap. Adi enggo dat, mari radu ras kita ngogesa, ibenaken arah dilaki. Lukas 18 ayat 1 seh 8. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur, maka ola peltep pengarapenna. Ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia." Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, "Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku." Dekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, "Amina gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku." Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e?" Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh, suari ras berngi mindo penampat man baNa. Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetiNa kalak si erkiniteken i doni enda? si barem pengogenta berngi pagi enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken iberekenNdu denga kesempaten man kami lako ersembah man baNdu, bage pe megiken KataNdu, Tuhan. Pengarapen kami maka KesahNdu si Badia min si ngajari kami, gelah KataNdu e kari banci iantusi kami, ras jadi gelemen man kami i bas kami ndalanken kegeluhen kami tep-tep wari i bas doni si dem alu perbeben enda. Bage pe man kemahenNdu si la serta enda, Tuhan, si sentisik nari mpeseh KataNdu. BerekenNdulah pemeteh ras kuasa Kesah Si Badia, lako banci nehken KataNdu sentudu ras peratenNdu saja. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ngadap man baNdu, dingen alokenlah persembahen kami, pertoton kami enda. Amin. Turang ras senina si kelengi Tuhan Yesus Kristus, bahan khotbahta i bas minggu enda, si bagi enggo ipesikap moderamen, ibuat i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. Mari radu ras sibuka Alkitabta i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27, enda ibacaken kami i datas mimbar enda nari. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage, lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan. Kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargaku la metunggung ngaloken kal kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? ItandeNdu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku, suruh-suruhenNdu. PeraturennNdu dingen sura-suraNdu kap erbahan si e kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine. Arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita, i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh ciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehken rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku. Janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, Tuhan si Mada Kuasa e, e me Dibata Israel, janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku, suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenNdu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia e, maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Si barenda me ogenta i bas wari Minggu si mehuli enda. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Tema si enggo pesikap moderamen i bas wari Minggu enda, e me kap ertoto ngataken bujur man Dibata. Ulihi kami, ertoto ngataken bujur man Dibata. Adi i bas bahasa Indonesiana nina, doa dan bersyukurlah pada Tuhan Allah. Turang ras nina si kelengi Tuhan Yesus Kristus, pemena kap kami, tetap kita ngataken bujur man Dibata, sebab i bas wari enda iatankenNa denga kita guna bengket ku Minggu Rogate. Minggu enda igelari Minggu Rogate, emkapken Minggu Ertoto. Sebab Rogate artina ertoto. Pasti denga kita iatanken Tuhan guna banci ngelakoken kebaktin enda. I bas temata nandari, banci mungkin lit piga-piga penungkunen, mungkin dua penungkunen, terutama penjelasen kai kin erti toto ntah pe doa e. Adi i bas Kamus Bahasa Indonesia nina, doa emkapken permohonan, harapen, permintaan kepada Tuhan. Ertoto emkapken ketedehen ateta guna jumpa ras Dibata, berkomunikasi secara pribadi, sada arah ras Ia. Nuriken kerina kai si lit bas pusuh peratenta, kai pingko-pingkota, enda si peseh man Dibata i bas totonta. Jadi, bagi si enggo ajari Tuhanta Yesus Kristus, kita pe harus tetap bersekutu ras Ia i bas totonta. Artina, toto e akap kami merupakan nafas kehidupan kita kalak si erkiniteken. Kita wajib ertoto. I bas Lukas 22 ayat 40 nina, "Ertotolah gelah ola kam kena pencobaan. Berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan." Jadi turang ras nina si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i jenda kita isuruh Dibata ertoto, gelah kita ipedauh i bas pencobaan nari, kepeken toto e mbelin kal gunana man banta, ras sangat berkuasa. Bagi Tuhan Yesus pe si ertutus ertoto, kita pe harus tutus ertoto. Mungkin penungkunen kedua, i bas dampar-dampar kai saja kita ertoto, i bas kesempatan si apai. Jenda jelas, maka i bas paksa si apai pe, i bas keadaan si uga pana pe, kita tetap harus tutus, bersungguh-sungguh ertoto. Baik i bas ceda ate, i bas meriah ukur, i bas kebenen, i bas kebiaren, i bas sukacita. Enda kita tetap harus berkomunikasi man Tuhan. La kita erleja-leja ngataken bujur man Dibata i bas totonta. Bage pe hal si deban mungkin turang ras senina si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Kita pe harus ertoto, harus sue ras perbahanenta. Ula totota A, kelakuanta B. Enda pe mungkin labo ngena ate Tuhan man banta. I jenda banci ituriken kami sitik mengenai sada turi-turin, i ja i bas sada berngi, sada keluarga, bapa, nande ras piga-piga anak-anak, perban ermiah ukur, ia lawes ku restoran guna makan malam. E maka keluarga Kristen enda ndai sebelum ertoto, ope denga ertoto, enda ibabai bapa i tengah-tengah jabu ertoto. Nina bagenda, "Tuhan Allah yang begitu baik, kami mengucap syukur atas setiap makanan dan minuman yang Engkau siapkan di hadapan kami pada malam hari ini. Berkatilah Tuhan, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin." Genep memang tuhu toto bapa i tengah-tengah jabu ndai. Ras mulai keluarga enda man ras minum. Tapi la ndekahsa lit je sitik keributen. I ja bapa tengah-tengah jabu mulai ngerana, mulai nembeh. Nina bagenda, "Teh kai nge enda, engkai maka pagit kal, engkai maka la lit gulana? Daging si pan kita enda pe la ntabeh, alot, sangat keras, sangat susah dimakan. Begitu juga dengan sayur-sayurnya, rasanya pun tidak karu-karuan, terlalu asin, dan sebagainya. Rugi betul kita makan di sini, kurang ajar, ras si debana, ras si debana." Ia mulai ngamuk, mulai nembeh, termasuk man si empu restoran. Tuhu-tuhu si seharusna makan malam merupakan sada kedamaian, sada keriahen ukur man keluarga, enda enggo menjadi sada masalah perban bapa i tengah-tengah jabu mulai merawa-rawa. Ras sada anak si kitik denga i tengah-tengah jabu, nungkun ia man nandena nina, "Ma, Tuhan masih dengar nggak apa doa Papa tadi sebelum makan? Tuhan senang nggak kita berdoa setelah itu marah-marah?" Enda memang merupakan sada dilema, sada kontradiksi, turang ras senina si kelengi Tuhan Yesus Kristus. I ja ndai bapa i tengah-tengah jabu maka ngatakenca makana Tuhan e sangat baik, mungkin sangat pemaaf ras si debanna, tapi si idah i jenda hanya mungkin masalah kecil, enda enggo banci menjadi masalah besar si lanai ntuduhken ise kin si tuhuna keluarga enda, emkapken sada keluarga Kristen si seharusna banci nuduhken uga seharusna kalak si erkiniteken. Jadi, turang ras senina si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita ertoto pe, kita pe harus tek, percaya, sungguh-sungguh bahwa kai si totoken kita e pasti sidatken, pasti siterima alu mehuli i bas Dibata nari. Enda pe mungkin banci ibacaken kami sada ilustrasi i bas bahasa Indonesia, ya. I ja jenda ituriken mengenai sekalak dokter gerarna Lin Ting Tung, emkapken sekalak dokter i negara Taiwan, kurang lebih i bas abad ke-19. Jadi abad 19 e mungkin abad si sebelumna, di abad gundari abad ke-20 nina, abad ke-19, berarti hampir ratusan tahun si lewat. I ja i je dokter enda bekerja i bas sada rumah sakit si irintis Dokter Maxwell. Dokter Maxwell enda emkapken sekalak misionaris Kristen i Inggris nari, ras ia atena memang melakuken sada hal si mehuli guna banci pebelangken Berita Si Meriah. Jadi i bas paksa e, turang si kelengi Tuhan Yesus Kristus, tingkat kesehatan masyarakat di Taiwan sangat rendah dan cara pengobatan pun masih sangat sederhana nina. Pada suatu hari, seorang anak kecil datang ke rumah sakit itu dan meminta obat untuk ibunya yang sedang demam akibat sakit malaria. Anak ini berjalan lebih dari 2 jam dari desanya ke rumah sakit, melalui jalan setapak, melewati hutan dan sawah. Ketika nama ibunya dipanggil, Anak ini langsung bangkit dari kursinya, pergi ke apotek tersebut, rumah obat, meraih obat, dan bergegas-gegas untuk pulang, karena dia ingin memberikan obat tersebut kepada ibunya. Sore harinya, kurang lebih pukul 5, ketika kamar obat ataupun apotek tersebut akan ditutup, seorang perawat tampak bingung dan berbisik, "Dokter Lin, botol obat untuk pasien malaria masih ada di sini. Tetapi ada satu botol yang hilang, isinya disinfektan." Dokter Lin sangat terkejut. Diperiksanya botol yang tertinggal, benar isinya obat malaria. "Berarti anak tadi membawa botol yang salah," gumannya. Kekeliruan ini memang sangat memungkin terjadi karena kamar obat penuh dengan botol-botol obat cair yang sama bentuknya. Disinfektan itu adalah obat keras, pembunuh kuman untuk kamar operasi. Kalau sampai diminum, usus bisa terbakar dan orang itu akan mati. Dokter Lin berpikir dengan wajah pucat, sangat pucat sekali. Mereka selalu segera melaporkan peristiwa ini kepada Dokter Maxwell. Saat mendengar kabar itu, Dokter Maxwell sontak terkejut. "Sekarang pukul 5. Anak itu pergi dari sini pukul 3. Jadi ia sudah hampir tiba. Tidak mungkin kita mengejarnya. Kita tidak tahu jalan ke desa itu," ujarnya. Dokter Maxwell sejenak termenung lalu berkata, "Mulai hari ini semua obat keras tidak boleh diletakkan di atas meja. Sekarang panggil semua karyawan untuk berkumpul. Kita berdoa." Saat itu pula semua karyawan rumah sakit berkumpul dan berdoa. Dokter Maxwell mulai melafalkan doa seperti berikut. "Tuhan, kami telah membuat kecerobohan. Ampunilah kami. Nyawa seorang ibu sedang terancam. Tolonglah dia, cegahlah dia agar tidak meminum obat yang salah itu." Pada malam harinya, Dokter Lin yang memang bertugas pada malam hari itu masih terpikir-pikir. Dia berjaga-jaga di rumah sakit. Dengan rasa kantuk, besok harinya, ketika masih suasana subuh, terdengar ada ketokan pintu di rumah sakit. Ternyata itu adalah anak yang membawa botol yang tertukar. Terpancar ketakutan di raut wajahnya. Begitu pula dengan Dokter Lim. Saat itu berpikir bahwa dirinya sudah membunuh ibu anak tersebut. Pelan-pelan si anak lalu berkata, "Maaf, Dokter, kemarin saya bawa botol itu sambil berlari. Lalu saya terjatuh dan membuat botol itu pecah dan isinya tumpah." Sembari mendengar dengan cermat, Dokter Lin segera bertanya, "Kapan jatuhnya, Nak?" Anak itu terlihat semakin ketakutan. "Maaf, Dokter, saya baru datang sekarang. Jatuhnya kemarin sore menjelang gelap." Saat itulah sang dokter mengingat bahwa tepat pada waktu itulah semua karyawan rumah sakit berkumpul untuk berdoa dengan Dokter Maxwell. Dia menyadari bahwa doa itu benar-benar bekerja menyelamatkan ibu anak tersebut. Sejak peristiwa itulah, Dokter Lin mulai percaya adanya Tuhan dan memutuskan untuk menjadi seorang Kristen. Kisah ini mengingatkan kita tentang bagaimana Tuhan memakai masalah berupa sakit penyakit, kesulitan, dan kegagalan untuk mendatangkan kebaikan bagi setiap orang yang terpanggil sesuai rencana Tuhan. Nah, enda me sitik mengenai turi-turin si memang tuhu-tuhu terjadi i bas negara Taiwan. I ja sekalak Dokter Lin Ting Tung, si ia la tek man Dibata, la percaya man Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat. I bas kejadian sebagai enda rupana, banci isalihken Tuhan menjadi sekalak si tek man Ia. Mungkin lit ka piga-piga kalak si ngatakenca, "Ah, itu kan kebetulan saja, ena me kebetulan saja nge ena." Tapi nina Tuhan i bas Roma 8 ayat 28 ngatakenca, "Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa." Tuhan bisa bekerja melalui sebuah kebetulan. Doa orang yang benar, bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Pertoton kalak si bujur, ergegeh kal, enda turang ras senina ikataken Dibata i bas Jakobus 5 ayat 16. Bage pe Tuhan, turang ras senina sekeleng Tuhan Yesus Kristus. Dampar-dampar si deban mengenai toto emkapken sue ras temata i bas wari enda, ertoto ngataken bujur man Dibata. Emkapken si mesrana susur si kataken emkapken dampar pertoton si mengkatep kita lupa, ntah pe mesera kita mbelaskenca, emkapken ertoto ngataken bujur man Tuhan. Lebih terbiasa kita turang ras senina sekeleng Tuhan Yesus Kristus ertoto guna mindo penampat, mindo pasu-pasu kesangapen bas Dibata nari. Ape ka i bas jaman si paksa gundari si alami kita, wabah virus corona ntah pe terkenal COVID-19. Enda tuhu-tuhu kita i bas keadaan mesera. Uga kita banci ngataken bujur i bas totonta, adi kegeluhenta seh kal serana. Uga kita banci ngataken bujur man Dibata, adi dahinta pe terancam mungkin. Lit mungkin piga-piga kita enggo irumahken, malah disebegi i bas berita-berita. Enggo ka piga-piga teman-temanta mungkin si enggo i-PHK, pemutusan hubungan kerja. Bage pe i bas masalah sosialisasi, bersosialisasi. Kita enggo mesera untuk ndarat di rumah nari, harus pakai masker, kerina terbatas. Umpamana mulih pe ateta ku kuta, enda enggo mesera, la lit penerbangan. Umpamana lit pe penerbangan turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda seh kal melala persyaratenna, si mbanca kita mesera jumpa ras kade-kadeta i kuta. Jadi uga kita banci ngataken bujur i bas bagenda rupana. Tapi kepeken turang ras senina sekeleng Tuhan Yesus Kristus, kita iajari i bas pertotonta guna tetap meteruk ukur ras memiliki kiniteken si mbages. Sabap alu kiniterukuren ukur ras kiniteken si mbages, kita banci ertoto ngataken bujur i bas totonta. Tek kita maka kejadian si bas paksa si alami i bas gundari enda, enda pe kerina perban ijin i bas Dibata nari. Mungkin Tuhan ersura-sura gelah kita banci erdeherna ras Ia. Mungkin Tuhan ersura-sura gelah kita lebih memperhatiken teman-temanta si deban. Mungkin Tuhan ersura-sura gelah kita ertutusna ertoto, menghilangkan kesombongan kita. Akap kami, kai si kataken kami ndai mungkin-mungkin, tapi kita sebagai kalak Kristen, tek kita enda me si ipindo Tuhan man banta. Jadi i bas keadaan si bagenda pe rupana, kita tetap erpenalamen ersekutu man Dibata. Adi si oge ndai bahan ogenta, Lukas 8 ayat 1 seh 8. I jenda pe si idah, uga sekalak diberu si mbalu, ia menghadap hakim si jahat nina, si la nandai Tuhan, si la mengakuken Tuhan i bas kegeluhenna. I ja diberu si mbalu e ndai mindo penampat man ia, man hakim e ndai, alu meseksek secara terus-menerus. Mindo penampat gelah hakim enda ndai, si la nandai Tuhan enda ndai, banci nampati diberu si mbalu e ndai. Mungkin adi ibaca kami i bas bimbingan khotbah, enda kurang lebih mungkin sekalak diberu Israel si enggo tadingken perbulangenna, encai lit tading-tadingen, mungkin taneh. Ras enda iambil alih oleh senina-senina perbulangenna ndai. Ras ia secara hierarki i bas adat istiadat kalak Jahudi sebagai kalak si diberu, enda enggo mesera. E makana ia pe mindo penampat man hakim e ndai. Perban ia tetap bergigih mindo penampat, meseksek secara terus-menerus. E maka dungna hakim e ndai, hakim si la nandai Tuhan ndai, dungna mbela perkarana ras mengabulken permindonna. Jadi, kai alasenna maka hakim e ndai banci ngikuti ntah pe mengabulken permohonan diberu si mbalu e ndai? Emkapken dungna ia enggo mbiar, ya, enggo mbiar ia diberu si mbalu e ndai melakuken hal si la ngena, emkapken banci mencederai ia, mencelakakan ia sebagai sekalak hakim. Jadi nina Tuhan Yesus, sekalak si hakim si memang la nandai Dibata, jahat, enda pe adi ipindo secara terus-menerus, enda pe ikabulkenNa. Ape ka Tuhan Dibata si perkeleng, si perkuah ate. Nina Tuhan Yesus i bas ayat 6 seh 7 nina, "Begindu kai si enggo ikataken kam hakim si la bujur e. Makin ibegiken Dibata nge kalak si pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa. Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa." Jadi, kita sebagai kalak Kristen, sue ras Matius 7 ayat 7 seh 8, kita pe harus tetap mindo penampat man Dibata i bas kerina kecibal geluhta. "Pindolah, tentu ngalo me kam," nina. "Daramilah, tentu idatndu. Tuktuklah, tentu italangi pintu man bandu. Sabap si mindo ngalo, si ndarami dat me, janah si nuktuk italangi pintu man bana." Enda me pemindon Tuhan man banta, gelah kita tetap tutus ertoto. Bage pe turang ras senina sekeleng Tuhan Yesus Kristus, bahan khotbahta si ibuat i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. I ja jenda siidah Raja Daud ertoto ku kemah pertoton, sebab nggo datna berita si membahagiaken, berita si meriah. I ja Nabi Natan nuriken man bana kai si ipeseh Tuhan man bana, man Raja Daud, emkapken Raja Daud ras kesusurenna, anak-anakna, cucu-cucuna, tetap kari menjadi kalak si mbelin i bas bangsa Israel, menjadi raja. Malah anakna Salomo enda kari ibereken kesempaten Dibata guna mbangun rumah pertoton si bage kal mejilena, si bage kal galangna mbelinna. Ras Daud enda tuhu-tuhu ngejapken kerina enda sebab penampat ras pasu-pasu Dibata. Mulai kin ia sebagai sekalak penggembala domba, sekalak kalak si mungkin musil, enda banci ipilih Dibata, ijadikenna ia jadi Tuhan, jadi raja kalak Israel. Bage pe i bas kerina pergumulen Raja Daud, i bas ia menghadapi cobaan emkapken Raja Saul munuh ia atena, tetap i jenda turang ras senina sekeleng Tuhan Yesus Kristus, tetap ikawali Dibata Raja Daud i bas Raja Saul nari. Bage pe si terakhir ndai igejapken Raja Daud, maka ia ras kesusurenna tetap ipasu-pasu Dibata. Alu bage i bas ia ngejapken lias ras perkuah ate Dibata man Raja Daud bage pe keluargana, enda ia ertoto alu tutus ngataken bujur i bas totona. Nina Raja Daud, "Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus e ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap." Enda mungkin mengenai bahan khotbahta. Jadi turang ras senina sekelengi Tuhan Yesus Kristus, seh me kita ku bas pengkenaina ntah pe kesimpulen i bas ogenta sendah i bas wari Minggu enda. Si pemena emkapken bagi Jesus rajin ertoto ras ngajarken ajar-ajarNa lako ertoto, kita pe wajib ertoto alu tutus, megenggeng bagi diberu si mbalu-mbalu ndai, si mindo alu mengisngis meseksek man hakim e. Enda me si pemena. Si peduaken, sigejapken min lebe uga belinna Dibata e tetap mereken penampat ras pasu-pasu man banta i bas kegeluhenta. Meteruk ukurta, ras paguh kinitekenta, e maka banci kita ipegegehi Dibata ertoto ngataken bujur i bas uga pe kegeluhenta, termasuk gundari i bas keadaan wabah coronavirus COVID-19 enda. Si peteluken, turang ras senina sekelengi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita tetap ertoto erpenalem man Dibata saja. I bas kerina kecibal geluhta, tetap kita percaya Ia si mereken serpang pulah bage pe keriahen ukur i bas kegeluhenta. Bagi nina invokasiota ndai, "Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu." Jadi enda me Ayakenta turang senina sekeleng Tuhan Yesus Kristus. Perbahanenta si mehuli e iidah Dibata ras berekenNa upah man banta. Enda mungkin si banci ipeseh kami, Tuhan Dibata si masu-masu kataNa. Mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, hambaNdu enggo ngadi peseh kataNdu, Tuhan. Tapi tek kal kami, Kam tetap si ngerana man kami sekalak-sekalak alu KesahNdu si Badia, si masu-masu kami, gelah kataNdu si enggo ibegiken kami e banci iantusi kami, ras banci tertanem i bas pusuh peraten kami, ras banci ka idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep wari. AjariNdu min kami, Tuhan, gelah banci ngelakoken si payo ras si ngena ateNdu i bas kegeluhen kami. Sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Pematang kegeluhen kami si nggeluh. Amin. Turang ras senina sekeleng Tuhan Yesus Kristus, seh kita i bas pengakun kiniteken, ipindo alu mehamat perpulungen tedis. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul. Seh kita mereken persembahenta man Dibata. Turang ras senina, seh paksana si endesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, nina, "Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras Deleng Sion, nteguh la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkelewati Tuhan bangsana, genduari nari seh rasa lalap." Masmur 125 ayat 1 ras 2. Tupung si pepulung persembahenta, mari radu ras kita rende muji Dibata, si buka kitab ende-endenta nomor 15, enda kari siendeken ayat si pemena saja. Mari radu ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaat. Ertoto kita. O Dibata kami, isiken kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu. Tangkas tuhu igejap kami, kula, tendi ras kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami, iendesken kami ka sada bagin ku bas tanNdu. Alokenlah Tuhan persembahen kami enda, bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Ajari min kami makeken pemereNdu man kami, guna pehaga Kam ras pebelangken beritaNdu si meriah i bas doni enda. Tambahi man kami gegeh, pengertin ras pasu-pasuNdu, gelah erbeluhna kami nehken persembahen kami man baNdu saja. Bage pe Bapa, i bas paksa enda ertoto kami kerna perdalanen kegiaten gerejaNdu, sebab minggu si lewat Tuhan, enggo banci idalanken kami alu mehuli i bas pemasu-masuNdu. Mindo kal kami Tuhan, i bas minggu si reh enda pe, Kam tetap si masu-masu kami, Kam tetap si ngkawali kami Tuhan, ban kami gelah ergiah-giah guna banci ngikuti kerina kegiaten gerejaNdu Tuhan. I bas paksa masalah COVID-19 enda pe Tuhan, tetap kami erpenalem man baNdu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina jemaatNdu, GBKP Runggun Balikpapan enda Tuhan, si mungkin i bas paksa enda Tuhan, lit kurang madan, ntah pe i bas keadaan sakit enda pe Tuhan, kami ertoto ersada ukur, gelah Kam tetap si masu-masu ia, Kam tetap si menjamah ia Tuhan, gelah ia pe banci pedas madan i bas sakit penakit nari. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina teman-teman kami Tuhan, si mungkin la banci ngelakoken kebaktin secara online. Mungkin perban sada alasen ras si debanna. Enda pe Tuhan, kami tetap ertoto man baNdu. Kam tetap si menjamah ia sekalak-sekalak Tuhan, tetap min tergejap man ia lias ras perkuah ateNdu saja. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, kami ertoto mengenai kegiatan-kegiatan gerejaNdu, emkapken kebaktin Tuhan Yesus nangkih ku Surga, si bakal ilakoken i bas tanggal 21 Mei 2020, bage pe Pekan Doa 10 Wari Ertoto, si bakal ilakoken i bas tanggal 21 seh 30 Mei 2020. Bage pe mengenai kebaktin Minggu UM, si bakal ilakoken i bas tanggal 7 Juni 2020. Enda pe Tuhan, mindo kami man baNdu Tuhan, gelah Kam ka pe tetap si masu-masu kami kerina, baik serayanNdu bage pe kerina jemaatNdu Tuhan, gelah banci ergiah-giah ngelakoken kebaktin-kebaktin enda. Bage pe Tuhan, tetap kami ngataken bujur man baNdu, tetap tergejap man kami lias ras perkuah ateNdu, banci ka kami banci nehken persembahen man baNdu i bas pengataken bujur kami. Teringet kami man kekelengen kami, keluarga Firdaus Ginting, bage pe keluarga Bapa Joy Sinulingga, si enggo banci alu ermeriah ukur nehken persembahen pengataken bujurna. Bage pe man teman-teman kami, Tuhan, si enggo banci nehken persepuluhenna, emkapken keluarga NN, Permata NN, bage pe keluarga Bapa Joy Sinulingga, Tuhan, si enggo banci tergejap man ia lias ras perkuah ateNdu, terutama man kekelengen kami, keluarga Firdaus Ginting, bage pe keluarga Bapa Joy Sinulingga. I ja keluarga kekelengen kami enda Bapa Joy Sinulingga enggo banci ermeriah ukur i bas merayaken hari ulang tahun anak i tengah-tengah jabu si tergelar Joy Sinulingga. I bas keriahen ukurna enggo banci persembahkenna man baNdu, Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami man teman-teman kami, Tuhan, si i bas minggu si lewat enggo banci ka ermeriah ukur i bas ngerayaken hari ulang tahunna. Teringet kami man kekelengen kami, teman-teman kami, emkapken permata kami, Robert Ausin Tarigan, Mamre Edward Ginting, Moria Dikna Masepa beru Ginting, bage pe Mamre kami, Bapak Yodia Sembiring, bage pe anak kekelengen kami, KKR, Elvano Bayanaka Berutu. Enda pe Tuhan, ertoto kami, gelah Kam tetap si masu-masu kekelengen kami enda, Tuhan, i bas pertambahen umurna, tetap ia erpenalem man baNdu saja, tetap ia ngandalken Kam, Tuhan, ras tetap berekenNdu keriahen ukur i bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, Tuhan, khususna kami ertoto kerna kondisi doni enda, Tuhan, kondisi bangsa negara kami, terutama kota Balikpapan i ja kami ringan, Tuhan. I ja i bas wari enda, Tuhan, i bas paksa enda lit denga wabah pinakit virus corona COVID-19. Tuhu-tuhu kami ngaku, Tuhan, kami kalak si lemah, labo kami megegeh, Tuhan, labo lit kepintaran kami, labo lit kebijaksanan kami, Tuhan, guna menghadapi wabah pinakit enda, Tuhan. Mbiar rasa khawatir kal kami, Tuhan. E maka mindo kal kami man bandu, Tuhan, gelah Kam si erkuasa, Kam si nuduhken mujijatndu, Tuhan, ras perkeleng atendu. Ijagaindu min kami, Tuhan, pedauhndu min kami i bas sakit penakit, terutama i bas virus corona, Tuhan. Ras mindo kal kami, Tuhan, mujijatndu gelah banci min pengadindu ilenyapkenndu wabah virus corona enda, Tuhan, gelah banci ka kami ndalanken kegeluhen kami bagi si gelgel, Tuhan. Banci kami radu ras muji ras nembah Kam i bas rumah pertotonNdu. Tek kal kami, Tuhan, Kam kapken Bapa si erkuasa ras erperkeleng. E maka tek kal kami, virus corona enda pe banci cepat bene, Tuhan, i bas perkeleng atendu saja. Ertoto ka pe kami, Tuhan, guna bangsa ras negara kami, pemerentah kami, Tuhan, mulai pemerentah tertinggi, presiden kami, seh ku si terendah. Enda pe, Tuhan, mindo kal kami man bandu, gelah Kam si masu-masusa. BerekenNdu hikmat, kepintaran, kebijaksanaan, Tuhan, gelah ia banci ngelakoken tugas-tugasna alu mehuli mbiar man bandu saja. Melala kal ate kami si peseh kami man bandu, Tuhan, tapi tek kal kami, beluhen kap Kam mere ngasangken kami mindo. E maka mindo kal kami, Tuhan, sasapkenNdu min kerina salah dosa kami, gelah tetap kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna bas Kam nari saja. Sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpadan man Dibata, ipindo alu mehamat perpulungen tedis. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man bandu, Tuhan. Kam kap penggurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man bandu, Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata, sebab sialoken kap kai si pindo kita man baNa arah pertotonta. Si pepageuhi perpadanta enda ndai, mari radu ras kita rende, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 202, enda kari siendeken ayat 1 ras 3. senina sekeleng Tuhan Yesus Kristus, mari sipesikap ukurta, gelah ras-ras kita mbelasken pertoton Tuhan bagi si enggo ajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhta i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonta, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.